Ballet Jazz de Montréal sont de retour avec leur énergie contagieuse et trois nouvelles créations qui mettent de l'avant la virtuosité et l'endurance des 14 remarquables danseurs de la compagnie. Avec Rouge, le chorégraphe brésilien Rodrigo Pederneiras signe une œuvre qui rend hommage à la résilience des peuples autochtones et à leur legs culturel en créant une danse qui est percussive, tribale et viscérale. Choc des cultures et rapports de force sont explorés dans une danse qui est authentique et qui est brute et qui est dansée sur les rythmes implacables d'une musique d'inspiration amérindienne. Rouge, couleur qui représente la joie de vivre, l'instinct combatif et la passion, est un titre qui convient tout à fait à cette œuvre. Mono Lisa, du chorégraphe israélien Itzi Galili, nous donne à voir un couple qui s'apprivoise en jouant au chat et à la souris, un doux duel entre l'homme et la femme dans un pas de deux interprété par Céline Casson et Marc-Francis Caserta. Torsion, extension, grand écart, portée acrobatique aussi folle que spectaculaire, figure et appui qui vraiment défient les lois de la gravité, cette partition chorégraphique exhale toute la force et la souplesse de la danseuse Céline Casson, qui a d'ailleurs dit de ce duo « C'est jusqu'à maintenant la chose la plus difficile que j'ai faite. » Mono Lisa, un 8 minutes qui vous laissera sans voix. Avec Cosmos, Andonis Foniadakis s'inspire de la frénésie urbaine pour célébrer l'humain et son instinct créatif. Le clan urbain, imaginé par le chorégraphe, navigue entre l'ordre et le chaos. En fait, les corps sont projetés dans l'espace citadin, s'épuisent et révèlent toute leur force créative. Il en résulte une danse rassembleuse, libératrice et je voudrais même jouissive. Et tout ça dans des éclairages qui sauront vous surprendre par des effets scéniques des plus réussis. Encore une fois, BJM nous convie à un spectacle où technique et virtuosité seront gages d'une danse de très haut niveau. Mais attention, attachez-vous bien à votre siège, car avec BJM, ça déménage.